Tukum kum 2024 sunga, eiho veng sunga, class 10 le 12 a hung pachang ho maicham sempehna kin gotna hi in, i program ho khatvei simlhahna hin nei inge kati. Kangpokpi Ward number 14 committee in tukum 2024 class 10, 12 exam pachan nei ho maicham kisempeh. Conduct chule kei kahung hi ahitan, kipatna taona hi Pa Haolun in ihin manpeh uvin tin, tua ka Pa Haolun in ikipat diuvin taona hin manpeh le kipa um inte. Taona iman masang themcha kasei inge. Pathen in damna eipeuvin, chate ho, napachanna ho tuna, chulai insunga, inpi insunga, seiphong thei ding le, Pathen henga katdoh thei dinga um jiuvin, phat masapen in Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Keiman phat ho jouse ichelhah theina diuvin Pathen henga thangvahna nei taute. Kataonau sang jing Pakai Pathen, tuna nachate ho, kum bul a kona nangma henga kataona ho, lolhing tah a, iphatdan tah a, kakimuto uva, kamaichang tah uva, katoukhom thei tah jeh un nangma kathangvah ahi. Pakai, nangman nalekhabu thenga nasut banga, lolhinna hi Pakaiya kon ahi ti hi kamuvin, tuna jong hiche hung lolhing ho jong, chate ho jong Pakai nanga kon ahi ti kaheuvin, nangma kathangvah kit in ahi. Hitobang kipana ho hi Pakai, hung kilamkai ding kahiuvin phat chomcha hita chu, nangma thudol a hung houlim diu pa, nasohpa hin mangchan lang, chate hon jong Pakai tilkhouna le hatna anei be theina diuvin, tuna thu kiseidoh ding ho, akimanchah ding jouse hi Pakai, alungthim uva, akisut uva, hita chu ateh gei uva, sum le lil a achepi theina diuvin, nangman kalam a vaiin hom in lang, kakhen kaseuvin, nathun neiumpiuvin kati a, nachahat lou pan, phat ho jouse hi nangma khut a kahin pehdoh a, eiumpi diuva, ka Pakai Jesu Christa namin thengtah pan a kahung tao ahi. Amen. Tuni lha a, Pathen lungset jal a, tute chate jal a, houlim thei le dingdoh thei a kaum jeh in amasapen in Pathen thangvahna kahin pe e. Chuteng le, chate ho hitobanga phat khat, phat khat teng le exam bolna pachanna anei teng uleh, Ward Chairman pu le committee chengin hitobang kipana maicham ahin sem ji ho jeh in jong Ward committee ho chungin jong kipana kahin phong kit in ahi. Tuni nilhah phatna hung kikhom sopi le nao ho lamkai hen lang, Ward committee hen lang, chate ho jouse jong, kajanau kakipana salam kahin bolseh uve. Kakipah lheh jengin tuni lha a hi kipana seichimpi jong umle kilom pon. Ajeh chu chate tute ho hi tuna hi nalekha simnau, nanu napa teuvin genthei tah le hahsa tah a sum le pai kahin hol uva, nangho chih ding thep ding deina jal a genthei nakithoh ho naga su jeh uvin, nangho jal in jong Pathen avel in kathangvah kit in ahi. Tunung tuban teng le, nanghon jong nalekha simna ho hi mo a koi louva, khonung chan geiya hiche veng sung ding hihen lang, houbung ding hihen lang, chuteng le insunga nu le pa kipana ding hijongle, thil khat beh nahin tupdoh diuvin jong kahin tempeh uvin ahi. Tunin hin tamtah in lekha itobangin sim hen lang jongle ki-engbol louvin imacha amudoh jou pon. Tuna hung pachang chate tute ho, apan a hung pat uva, aban kitna jong hoitah a, nalekha simna ho athah tah nahin jop kit uva, tuna sanga hoijo le phajo ahi, napu napa, napite ho chengsen kipana maicham hi athah beh a ibol kit tokah seuvin nangho jong nasatah in panla uvin lang lekha ha sim in sim uvin tin jong, kahin tempeh uvin ahi. Kakipah lheh jengin, kakipah e kati vang chun imacha kabolpeh jou pouvin. Hijongle kaga ngaito ahile, chate ho hin, kanu kapa te ho, kapi kapu te ho hi akipah vang ima neibolpeh jou pouve ti hih uvin lang. Tuna kakipah uva Pathen koma nadam thei uva, khonung chan geiya naphat theina ding uva, maicham kasempeh uva hi nakipah diu ahi mai jengin. Tuni hin ken jong maicham chu kikilui masa hih lai jongle, Keiman jong tute chate ho Pathen vangbohna nachan uva nalolhin jal uvin kipana maicham kaga sempeh uvin. Tule khonung chena jong Pathen in phatthei naboh uhen lang. Nei, kaga gel a le, kahung doh a chun na pencil chohna diu beh ta kagel a le kasum la kanei mong mong hin. Ahijongle kakipah behseh ji chu kanei kham kham hi. Jing le ni ni na kihon na diu hi. Kanom dam chengsen. Naovin nang hung ding o. Nang lamkai pu. Hicha hi. Kanu, kapi uvin, akipa jal a hiche eibolpeh hi tia chu. Apat a napan na diu a chu kahin bol hin. Mihem kahin, mihem hina kasei kel, kabol kel, katoh kel, mal Pakai min in kingaidam u te, kakipah e. Phat jong agei jep tan, kiphat lam aumin, hijongle cheng khat cheng ni kaga sei nom aumin. Tuni exam bol a pass ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Chuban tenga hile nanu le napa te ho, nahinkho khah ho chunga jong kipa thu kaseiyin ahi. Tunia point hi thum ham kahin pe ding ahin, number one a nasuhmil lou diu chu, nanu le napa in tiul salonga na atoh a, hichea chu school kakai ahin, ul kiti hi nasuhmil lou diu chu, ul a alondoh vanga chu thisan ahi o. Hijeh a chu inu ipa thisan ahilou a le inu ipa ul sona a kona chu eihon tunia hi pachanna inei u hin, hiche point number one a isuhmil lou diuva kadei khat ahi e. Chuteng le number two na chu, tua hi ahung khang til til nahi jeh uva chu, na inkote chunga nalunglhai lou jeh a chu, hoilang ham khat a najam nom ding, hoilang ham khat a nalut nom ding, hoilang ham khat naphah nom ding, phone nachohpeh lou jeh uva, gari nachohpeh lou jeh uva, hoilang ham khat lunggel phalou lou nagel naphah lai tah ahi. Ahivang hiche chu chomcha khat khongai tadin tin, nungah ho hihen lang, gollhang ho jong la kahin tep nom in ahi na. Chuteng le aphalou kiti hi, Bible in jong asei, inu ipa in jong asei, aphalou kiti hi, test kiti hi khatvei jong ana bol hih uvin ti hi katem nom in ahi. Ibola ham tia le tunia nanu le napa te ho hi ahetna jong nasit diu, a inchen a jong nasit diu, chuteng le nadei nangai jong nachohpeh jou lou na. Hiche chu nahon natup uva le tua hi nasim ban hi phatecha nasim diu, service najih doh got diu, nanu le napa te ho jong jeep le car a napoh man uva le napoh diu na. Napoh man talou uva hijongle nangho in nanu le napa in phone nachohpeh jou lou, gari nachohpeh jou lou, napoh natna ahile, nangho ha bol in ti bol uvin lang, challenge kabol nom ahi na, tunia le kasim ho. Nachateu chu nangho in jeep le car a nahin poh jou got diu. Hiche kasei nom ahi na. Tulai mi tamtah in, khangdong tamtah in anu apa a oimo in, hiche jong neilou, chong, chong, chong tin a oimo in. Tunia nangho lekha sim nahiuvin nangho a ihin vet diu ahitai na. Hijeh chun aphalou kiti chu itoh khah da a, itham khah da a hi ahile. Kei kana tehse lang teng jongle, hapna khat chu, hiche aphalou chu tong jong katong kha hih in kakisih e, ti aum a lung sei uvin na. Kei jong aphalou kiti chu, tuni chan geiya kana toh khah lou jeh in, hiche kana don lou, hiche kana neh lou kati chu, tuni chan geiya kisihna imacha kanei poi ti hi chate ho koma kasei nom ahi o. Hijeh chun tua nasim u hi, thil khat lolhin theina dinga chu inu ipa number one ngai ahin, number two a chu eikiha bol ngai ahin, tunia nangho in nanu le napa ho nasit ho sese u hi, eibolpeh jou poi tia nagel ho sese u hi, nangho in nachate chung uva nabol jou got diuvin tepna kahin nei e o. Hiche chu chomcha khat kalunggel a kapohnatna khat kaga sei tante, kipah e. Sapen in hitobang phat pha, phat hoi eimusah uva i Pau Pathen thangvahna kahin pe in. Tuchung matric exam hin pe mi 10 nahiuvin, mi 10 lah a khat hi apachang jou pon, mi ko napachang uvin, class 12 a hin mi sagi ahin, amaho hi abonchauvin pass uvin. Hitobang lolhinna eipeuva Pau Pathen hijeh in, amasapen in Pau Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Naote ho, nu pa te hovin jong tilkhouna tamtah ahin nei gam tauvin. Ipi jongle amasapen in lolhinna eipeu i Pau Pathen hijeh in, nangho jouse din maicham hin koi masapen ing kating, tengle cheng khat cheng ni kahin sei ding ahi. Kakipah in, 2018 a pat hin ward chairman kahung pangin, kei jong chapang cha kahi in, 18 a kahung lutna a pat hin kajo chan in, veng sunga class 10, 12 chai chapang jouse hi, committee jong ngansi behseh louvin, mi nalhom jiji uva chun na, in a an kana nehpi jin, hiti chun, kipa thu kana seijin, maicham kana sempeh jin. Tuchung jong hi nakinep mai thei u ahin, haosapu in iti an kong agong tahih be, maicham sem tahih be ti hi ocheng jong kana ja ahi. Aphat le nikho chu ivetna ahile, eiho genthei toh, tuchung nahung lolhin chu kavet le kakipah chu kakipah uvin, mi chu nahung tam jap jeng uvin, gahmo vah chu nahi kit lou u ahitan. Ahin mi natam man uva chu an kong kaneh kasempeh jou lou u, kanehsah jou lou u, mana than naset diu jong kagingcha poi. Ajeh chu aphat ahui nun dan chu nahesoh kei uvin. Hekhol kana dai in nang tahtah najao jeh a an kong kisem lou ahi katin. Tulha hi hung le nei kibuhna kit diu ahi tin ama hi ahung tapon. Ipi hijongle, an kong chu thupi ahipoi. Tuni lha nanu napa te ho ikipa khom uva, Pathen henga maicham isem khom hi thupi pen tah ahi na. Hijeh chun, kana gel ji hi, in mun hi len hen lang, in leitol vel hin, in len tah khat hi kisa jou hen lang, dan ni dan thum beh hi kisa hen lang. Chapang ho hi adan dan a tuition, a u te lekha ga hil thei jep ho hi, nilhah jingkah hin tuition kilahpeh ngai le ti sona pat kalungthim um ahi. Hijeh chu tuition la le insung neocha cha tuition la ho kavet jeh le kapun jin, ahah jin na. Separate tah in khat sahpeh ding, open tah hi room ni room thum um ding, hichea chu adan adan a tuition kilha diu jingkah nilhah ti hi katup ahin, chong hi, nikhat le kibol doh tei ding ahi ti hi, katup pen tah ahin. Chuteng chule, hichea kona chapang ho lekha sim nahung kiha bol diu. Hiche pa hi kana ha gel ahin. Ipi hijongle, igenthei uvin, igenthei ihahsat nau chu, kamasanga houlim, ka member ho ahin, minu mipa te ahin, ahin seisoh kei tauvin. Ipi hijongle, 2006 a, hilai muna ihung chen lut uva chu chipeh banga cheng in ahiuvin. Jan jongle, ahsi kimu. Jingkah ihung tho masanga nisan ilupna kho. Hiti hinkho a chu ina man u ahin na. Tua hi Pathen lungsetna in building thupi tahtah sa jou hijongleu hen, Kangpokpi ward number 14 Kholmun veng te a ilamkai masa hovin eina sah u, hiche ward hi ipoh uva. Tua hi tila chipeh banga nacheng te chu Pathen lungsetna jal a ihung khan, ihung khan uva. Mi in chen ahoi apha nei jou lai hijongleu hen. Tua hi in lima, go le dai, vachet chut ho um talouva, lekha noptah a nasim thei nau pa hi nasuhmil lou diu ahi na. Hijeh chun, kamasanga sei hon ana seisoh tan, mi nei mi gou jong ithangse diu ahi. Mi school kaina jong ithangse diu ahi na. Tua deh deh hi 10, 12 nan chai uva ahile, BA simna dinga chu college hoi natup diu ahi. 10 hon jong 11, 12 simna dinga college hoi natup diu ahi. Nanu napa te nisose a, achao banga kithai a, ulsa longa sum lo ho chun, hoilai ham anai pen Maram, Don Bosco School kahepoi ahilouleh, school hoi school pha chu kadei mama jeng u ahi. Ahinla jingkah nilhah an neh le chah ding kilo thu te chun, naho tup le doi pa ahilouleh, school hoi school pha chu kanop lheh vang uva chu, na fee diu pehna ding pa chu hin gel ji teng leu, ilungthom hao ana um ji ahi na. Hijeh chun hitabang school hoi school phan kai jou hijongleu chun nalung neo lou diu ahi. Masang laiya lekha nasim ho chu mi high school maimai a kai a, na, a school kaina ahoilou vanga chu ama kihambol a chu. Ama kihambol jal a chu mi officer lentah tah hi thotho ahi. Tua hi na school kainau nangoh uva ahile ima nahilou diu ahi na. Hijeh a chu eia um ahi. Lalkhanlen pun asei jin mihem thil khat bolna ding, lolhinna dinga chu eia kingam ahi, inu ipa kingam ahipoi na. Inu ipa chun ingaichat chan chu ajo chan a eipeh ding ahi. Hijeh a chu eima chunga ilolhin louna chu um ahi. Hijeh a chu lekha sim nahiuvin target khat neilouva hinkho naman lou diu ahi. Hichen gei hi katup ding ahi, hichen gei hi ka target ahi ti khat chu nalungthim a nakikoi diu ahi. Tunin naseidoh hijongleu chun nakoi tei diu ahi na. Mihem khat chu target um le hela chu hinkho kimang theilou ahi. Minu mipa te jong tukum hichen kabol ahile kum kit le kachate dinga hichen kabol ding, ahilou ahile 20 kakhol ahile kum kit le 50 kakhol ding ti hi target anei u ahi na. Hiche banga chu nahon jong nalekha simnauva target lentah nanei diu ahi. Sangtah nanei pau chu anem jep a nahung chu mai thei u ahi na. Hijeh a chu tunia hi nanu napa teu kipah ahi. Hijeh chun keiho jong haosa upa, veng sunga lamkai cheng jong kakipah jal uva hi tunia hi nangho jouse kahin khop khom uva, ankong sokhompi jou ta hijongle veng chatui tamkhon khat khat cha hijongle kaga donsah uva, Pathen henga kipa thu isei khom diu chu katup thupi pen tah u ahin, tuni jong naboncha nahung kalson jeh uvin jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, naote ho ahung theilou khat le ni um jongle atamjo nahung uvin. Hijeh chun class 10 kiti chu lekha sim kipatna bep ahi na. Ajo tengle class 10 kachai tan, nungah kahitai, gollhang kahitai nati uva ahile na fail pai jeng diu ahi na. Ajo a hon jong ahin sei tauvin. 10 ichai chai le sikhar talap neh ding tina hilou ahi na. Gari, bike dung ahilou, Activa dung suhlhai toulhai ding tina hilou ahi. Class 10 nahung kipat, nahin chai u ta hi, aban nahung kipat uva ahile lekha sim nahung kipat diu ahi. Tumasang sea chu hile nursery nahin bol nalai u ahi na. Tua hi lekha sim mong mong chu ami ding nahi ham, ami lou ding nahi ham, tua hi hung kihe ding ahi. Hijeh a chun numei ho jong lai venga kona naji neidoh diu ahi jeh a chu lekha ha sim a nasim diu ahi. Kholmun venga kona ji neidoh ahin, ama hi man theilou ahi kiti ding chu kadeilou ahi na. Hijeh a chu Kholmun veng product chu ahoi ngai ahi. Nachihna nathepnau chu nagalhunna teu inau chu manchah thei nahi diu na. Hijeh a chu tulai lekha hilou chu min ji dinga adeilou tai. Hijeh a chu tuchung hi alolhing numei natam uvin, kipapina um lheh jeng uvin, alosap ho jong touden ding hilou. Ilosapna kona chu kithodoh kit ding, ha bol a kibol a. Abana hi tuchung hi chen gei kalosap ma hile, aban hi kakihambol kit na, kabol be kit ding ti ho hi igel diu ahin, hijeh chun alosap ho chunga jong tilkhouna kahin sei nom in, lhaset louva, touden lou ding, kahden lou ding, ikhapeh a kipat kit ding ahi ti hi ilungthim cheh a ina koi kit diuvin jong, alosap ho dingin jong kahin sei nom in, Ward Chairman kahung hi sunga hin, sei masa hon ahin sei tan, tuchung hi mi tamna pen hi ding ahin. Masanga chu mi thum, mi li na. Chu chu hile thip be a, kaji kacha toh an kana neh khompi ji le kichai ji ta chu. Ahivang a Ward Chairman pun, class 10 chai ho alom e, vohsa nehsah e, ahsa nehsah e, kiti ji a. Ahivang a amaho alhom ji a chu na kijou jou chu. Tuchung chu kana gel in, ahinla gal le tol inei jou toh, don le kai ngen hi toh, sum le pai lom hi ana kihahsat pet ta hi ta jeh hin naote ho, lhase hih beh uvin lang, phat akile pon, nikhat le ibol thotho diu ahi na. Hijeh chun tuni nanu napa ten Pathen henga maicham kasempeh uva, nadam thei uva, nalolhinna Pathen koma kipa thu isei u hi thupi pen a kagel u ahi jeh in, nahon jong hiche thupi pen a nagel diu hi kakinem in, percentage hoitah tah nahung pachang uvin, nangho toh kihou hi thanop um ahi na. Mingol toh kihou chu ithanom le hile hi. Matric hin chai a percentage hoitah tah hin mu ho chu, alhoh u manchah thei hi. Society a kiloipi thei hi. Khonunga jong, future a jong, nangho a kona hi chapang hung kisem kit ding. Nangho umchan hi tua noiya hon copy ahin bol diu ahi na. Hijeh chun lekha sim phat, kichep phat, ima jouse hi timetable ahin adungjuiya nangho in, nanoiya ho hi nahin pui kit diu. Hiche chu ikinepnau ahi na. Hijeh chun mipa tampi veng sunga in 70, 80 dehchet icheng tauvin, ahivanga pate tampi kiloipi ding lhasam hi chu. Hetna chihna lhasam jeh a chu, society a khantouna machalna ding, seikhompi ding ahilou ahile lhaikhompi ding in ti tile, kivoppi ding chu hung lhasam ji ta chu na. Atohna cheh a jong aboi kit uva ahile, lunggel seina ding ahilou ahile, lhaikhompi ding chu kilhasam ahi. Hijeh chun nangho hi nahung khanlet uva ahile, khosung kivaipoh hung kisuh intin, tahsa lang lhagao lang jong hung kisuh ding ti hi kakinepna ahi na. Hijeh chun target sangtah nei uvin lang. Tua jong hi nanaote ho hi, tua KU a te jong, alen pen pau Lenminlun, nang ipi ding nahim til, army officer. Neova pa ipi nahi ham tile police officer. Aneonu nang ipi nahi ham tile ama jong police kahi le. Neocha chan jong target nei chu na. Hia chun nanaote ho jong, ajo a kamasanga houlim pan sen tu chung hung lolhing hoi. Namaiso kavet le SDC diloi, ADC diloi, ahilou le SI diloi, army officer diloi, nalim u na atoh e ati le. Tu jong atoh tah bah hi na. Kineppi na um thei u hi. Hia chu lekha them jong itahsa jong ahoi ngai. Na. Hiche chu hin numei ho jong numei kahi tia. Matric ichai chai le le chomkhat jou le kijinei ta ding tia nalung nagel lou diu ahi. Nanu napan sum tamtah asumang ho chu kajinei kah themkhat beh kasah thei ti nagel lou a le kaman val diu ta chu. Jing le thai le mi phung nachan kit diu. School kaina val a sum tamtah nanu napa ten asumang ahi. Hia chu, kajinei kah kei jong service khat beh kabol angai e. Kabat, kanu kapa kabat hi themkhat beh kakisah angai e na. Ti pa hi igel diu. Tia najinei teng jong leu, nathepnau chu mang lou ding, nakipoh thotho diu hi na. Nakipoh teng leu, tuni lai hung kikhom jouse, nahaosa naopau jong kamai u kipah ding, mi masanga kadin u jong, kalet thei diu, nanu napau jong min aja ding ahi. Tulai lekha helou chu koima chan aja lou ahi. Acha, hiti bep seu le anu apa jong ikal hi dai kiti te chu ta chu tulai mi chingna thepna sang val ta in tin na. Hiche chu ahin, hijeh chun tua hi mi toh competition hiuve. Ward number 14 Kholmun veng hi min jong neocha khat a bou imu nalai u hi. 2006 bep ma hung cheng nalai. Ahilou vai le hiche ho loi lah khu koi, BA cha jong um pon ti tia min jong eigel nalai mai thei u hi na, town langa hon. Hijongle henge. Jan hi vela hung kisem khotha, nam lamkai ho ngailutna jal, town committee ngailutna jal a hitabang genthei chaga te kikhopna dinga, hitabang mun beh neocha khat a hung khosa hijongle Pathen lungsetna ichanna ho hi isumil lou diu, ikha ipe diu, tuni geiya kei jong kaji kacha toh veng sunga kon officer hoitah tah hung kisep ding, ahilou vai le tua lekha sim ho genthei chaga tah a hung khosa hi min jana nei tah in nei uva min in vetsang diu hin ho a kon hi ding hin. Hijeh a hi Pathen koma phat seh a hi chapang lekha sim ho dinga kataonau hi atamin, chuteng le minu mipa te jouse jong itao diu hi kakinem in na. Hijeh a chu keiho taona hi nakineppi jeng lou diu hi. Keiho jong katao diu, nangho jong nakihambol diu hi na. Hijeh a chu natoh bei a chu imacha hithei lou hi. Tao tao jongle hen atoh aum lou vai le, akhapet pan akha naha pen nakihambol lou vai le, keiho taona jong Pathen asan lou hi na. Keiho taona jong Pathen asanna thei dinga chun nanghon jong hinkho theng naman diu. Tila lekha pungkah thum nasim a le tua pungkah gup nasim got na. Ajeh chu tua kasei banga chu school lekha sim tah tah chu nahung hi diu ta chu. Kichep ngen nagel lou diu. Pungkah ni nasim a le pungkah li nasim got. School hoi, school pha a, lekha sim cheh cheh, college kai cheh cheh in service amu thei tina umlou pi chu. Na, hijeh a chu akihambol pa chun amu di chu. Akihambol louvin ima amu lou. Ti chu ahin. Ipu Ngulhao in genthei masan ol in nate ati ahi. Hijeh a chu igenthei masat lou vale iol lou diu ahi. Inu ipa teu ilungset diu, ulsa longa sum le pai holnau, nikho tha alonnau hi, eiho khangai kilesah got diu. Kangpokpi ward number 14, town langa hon jong, nikhat teng le, Kangpokpi ward number 14 Kholmun veng te het kate. Akihambol uvin tuni nikho in ipha jou tapouve. Officer lentah tah um tauve ti mi kamchenga in jah diu hi. Nanu napa ten kangal le lou ahin. Hijeh a chu iche taonau jong alolhin ding hi kakinem in. Pathen jong eisanpeh diu hi kakinem in ahi. Hijeh chun hapan in pang uvin lang. Tua nalolhin nau hi achaina hilou ding ahi na. Apatna hisah u hitin aban teng jongle nangho jal a hi maicham isem kit uva Pathen ithangvah kit diu hi. Hadel a kadel diu ahi. Hijeh chun nanghon jong hadel a nadel diu, thase louva pan nalah diu ahi ti hi Pakai mina kahin temna nom u nahiuvin. Tuchung exam bol in nabonchauvin mi 17 nahiuvin. Pathen in phattheina boh hen lang, tuni nikhon ankong naso khompi jou tahih jongle veng. Thase hih uvin lang, idam uva ahile, phat ahung um ahile, official lentah tah nahi teng leu, isem thotho diu ahi na. Hiche chu ahin, ajo a ipi nu uvin, Mimi nana kihonna diuvin sum nahin pe tauvin. Ama seh seh ding ahipon ibonchauva ding ahi ti jong chu member pu jong seitan hijongle. Mi natam behseh uvin janga a chu nalhin lou diu ahin. Keihon jong sum nei hih jongle veng. Vohsa khel a chu nahon nana kikhop uva. Nana neh diu, nana kipa khom kit diu chu kadeisah jal a chu kin jong. Mimi nana kichohna diu, hana ipi nakihon got ham, chao nakihon got ham. Ajo a kipe chu nalhin jep lou diu chu kavet na ahile kalung u nase in. Hichun, kin jong kanei khamkham hin pe beng kating. Kagenthei nau hin neihetpeh uvin lang. Ward committee ho jong income imacha aumpon. Government langa kona mu ding sum le pai imacha umlou. Tua hi defence lang, volunteer lang, sumdong ahi la don la kai ngen ahi jengin veng sung jong na. Gal le tol nei hi jeh u chun hichun ho kipana tah a chu imacha kagonpeh jou talou u hi jeh chun lhase hih uvin lang. Ipi jongle gelkhohna neitah a hitia Pathen koma kipa thu kaseipeh jou u hi. Nakipa jeng diu hi, nachamkimsah jeng diu hi ti chu naote ho koma, achaina a kahin sei hihen lang. Pathen in namaban uva jong, na future uva jong lolhinna nahin petou jing peh tauhen ti chu achaina a kahung houlim hitante. O, nao Gunhung o. Chi chaona nakihon diu ham, pe diu ham, kanei khamkham kahin pe u ahi. Hichen chu chate tuchung kum 2024 a class 10 lolhing ho le 12 lolhing ho, Pathen henga kipa thu isei khompi nau, ahung kalsong jouse katoh khompi member ho ahin, pastor pa ahin, chuteng le minu mipa te ahung jouse chunga, kachung cheh chunga kipa thu kahin sei e, kakipah e.